Anyalaki din! Ay, kanya mo di kastoy bakit? Awan mo di pakitang dananan. Meron lakay. No kaano mat ngawan pakitang danan. Isuma ti panakaira na may ibusan ti abasto ni ti balay. Barang manod na umay agayab. Ururayak ni kalbo nga umay kahit. Ha? Apay ni kalbaw lakay. Ada ipaaramid na. Ayawan ba kahit? Barang lang no ada trabaho apangawisan na kanyak. Kasta ka de. Ay na, sapay la kumangarod taadda. Danda ni maibusan ti bagas tayaw. Kasano kay busing kalbaw? Ada ka di trabaho, mita? Ay kahit ada, tata. Ada yamot ti aldaw, anabakantiya. Ay sabagay mo't kiti sa dino nga raw dayan ti trabaho, mita. Ay abandakpan ba? Ay kito na, tata. Laki day, no, kaya tiyaw. Ay ngay at trabaho day jay. Agtuping tayo, tata. Ang naming kontrata kay Jedaya kahit. Isaw, ti trabaho kita. Ang mga no, at dapat tayo mo mamabaling nga mayaman. Iti kasta, ado tayo. Ay ni Dario, nagpada ka ba nga wan trabaho na? Sigurado akayat na day jay. Ha? Sino Dario day ta, tata? Bayaw ni Beth day jay. Nagapaw jay baba. Imay lang di ka utaawan ka no trabaho na ijay ayanda. Kasta ya. Ay kat ayaban nyo ha, tata. Baglang damay babaon, ngagbunag iti bataw. Ay wala. Ay bayam ka baba na kijay ayanda best intun malaw. Kasaritak ni Dario. Imayak na umay ka kung masaludsunan. Nukayat mo ti umay makitrabaho. Kituan tata. Apag-isaw, awan trabaho kita. Sa dino ngay abanda ti pagtrabahoan tayo, tata. Ijay taya. Ada kontrata ni kalbo ijay. Sisigaw na pakisursuruta kiti trabaho. Ay kasta ka de. Ay nasayaat nga rod ano kasta, tata. Kahit kaano ngay amang rugi tayo. Itong bigat. Pag-iso alunes. Umay kantulaan nga di kay balay. Dagasin na kijay. Tagidan ta na mapan. Ay uwan sige, tata. Ay kete, agyaman at muna iti panangawis yung kanya. Itaam alakay. Amangan kit di mat no paglulukwan manan ni Kalbaw ni Dariaw. Amamat hindi ugali day jay akalbaw. Awan lat di na pagtetripan no sumruti kuatit na. Ay, saan mo siguro baka? Sapay adda ti ugali ni Kalbaw. Nga uray di na pa'y mo jay tao. Pagtripan na latta. Ay, saan na? Alagan kiti mo tabay-bay Ay, nga serbek apang lakayan da. Nubuy-buya ak lata, nubilang laan. Talaga ti kasto ya trabaho. Wan nga ron, tata. Ay, da kayaw napigsa kayo pa'y. Gamno siya nga dani ti kasto nga itad. Ay, naglaga ka mamanaw ka. Kahit, no kaya tiyo, uminom tayo pa ya. Sakbay tayo nga gawid. Bagla nga agas ti panog mata. Ay, katuan na. Ibaon mo ni Dario ang mapangumatang ijay na ni Petra. Dario, mapan ka? Ay, katuan ilis tayo tigatangag. Itikas ta, awan malipatak. Anya? Mala, ilista mon kalbaw. Adamay di papilhin bulpen na paglislista amiti aldaw tayaw. Ilista maaw.
At dan samot something na nadya kadwata, tata. Ha? Anya something ay bagpagambag. Wala, apay masapol nga ilista ti mapanagatangan, kat arak lang may kan pulutan ti katangan na. Ay, kwa, nalipatak kay bagakan ka, ni Dariaw, di na mo tagbasa ka nagsura. Ha? Naiso ano ibaon tayo ang mapan kumatang masapol nga ilista amain. Ha? Nya. Kasanon nga no mapanijay syudad. Ken kasano nga no mapanagaram iti balasang. Di ba'y hawanin na. Anya? Kasano pa yung makasawa na Dariaw. Nurid magaya. Ha? Anya tigatangam, manong? Ay, kwa. Atoy, insurat da, no anya tigatangak. Aday da. Arak kan pulutan tigatangam. Ay, uwan natin, uwan. O sige, mabait lang ha. Isaganak tigat-gatangam. Ay, agyaman ako unay, ading. Amoy tata. Anya ti amo may. Ibaga mga Dariaw. Ay, kurso natak nga, ije balasang nga da ije tersina jay. Ije matangak, iti harak. Ni Petra, kurso na da? Ay, Petra gayang tinagan na. Why, Petra tinagan na da jay. No kaya't mo, tulungan kang agaram kin kwa na. Ha? Why, di ko matanagan kanya. Tadagita abanag, ti-expertise ko. Anya? Makapalag yung may sakadwaming agtrabaho. Ha? Tapoy? Di na nga mo nagsurat ka nagbasa. Ano? Makapalag nga raw tatunggal ibaon ko ang mapan kumatang. Masapol nga isurat amin nagatangin na. Kahit, anyangay ko mati nakakataway ti dayto. Ha? Di kakatagyaman, ta saan ka akaskan ko ano? Katkatawa ka. Takasanaw, no dan tumagustuhan na balasan. Awana na, ibaga na pa yung kursunada na ka ni Petra. Ay na, kalbo. Awan ti makapailakan ko ano. Nga oray di na amo ti agsurat ka nagbasa. Kananya ko mangay, naggusto kin ni Petra. Awan matdakas na. When ang pampanunutoy lang amin, di naman lamatiksan, no maawagan ti babaya, kursunada na. Gapota di na ngarod amot, agsilpaon. Anya matindi kasi abiyat, tong palbiyag abureng. Anya laki, day. Imayak tata. Taumay ko kumaibaga kata kayo. Ajak pa'y makaumay ag trabaho ita. Ay, madi namin tirik nak. Panagrik na kita. Guri-gura nagsamad ng tata. Ay, kasta ka na ay kawan na. Ay, majibat no pilitam ti umay ag trabaho no di mo kabailan. Malahag pa'y bagkapay. Sana balay. Takabailan mi mat kinikalbaw di trabaho nga uray da kami pailaan. Ay, agyaman tata. Pakibagayo man laanin kini Manong Kalbo. Umayak tulatan no maimbaga na. Wen kayam, imbay ni Dario itay di balay. Saan pa'y kano ang makaumay at trabaho ita? Ha? Taapay ka no, tata? Mad-madi ka no tirik na na. Kaslag kakapso magabain. Basta ka day. Ay kahit una,
Narigat mo, no pilitin na ti umayag trabaho, tata. Sa nabalay, tao may tumidlang dayay. Amo matyan ni Dariyaw. Nakakait, abaraw. Wain, tata. Mala, agtrabaho ta nga ro din. Tapno malpasay. Neng, ang hindi tayo imat mo. Kaslarubos mo. Wain, robos na talaga dito eh. Ha? Ano nga dito? Anda pang tadak. Anya? Ay sus, ang aramid ka. Masakit ka nung amin ni Dario kay. Iso nga nagsubli ti trabaho. Dahito, ititad ko. Anya? Ay sus, ang aramid ka talaga. Inton kuan, makaungot dayakan ka. Danugan na kalaka nga ron. Kasano ang makaungot ka niya? Kaya di na mo amo, tagbasa, kaya nagsurat. Anya? Ha? Hala, pagtripam daya tao. Takit na no anya ti maaramid na kan ka. Anya, laki din na ya. Awan ti maramidan na daya eh. Itag man, nanya taramidan na. Anya? Saya, tayo may kan, Dario. Ay, wen? Imayak ta kaya't kung dagtrabaho. Kasla nagmadingamin no, tartarak ng ti sakit. Ha? Kasla ad-adalaan na sumaksakit ti saan arumbang nagsakit. Kasta talaga, Dario. Sigurado ka, kabailamon tayo trabaho? Di mo ko mapilitan ti bagima. Kabaila, sigakit di may. Saya at nga rod, no kasta. Mala, magtrabaho tayo nga rod, Day, apay ngay Dariyaw. Kaslag kakapsot ka bay. Ay, uwan nga ron, tata. Ay, nasay-saya at no agawid ka pa'y laang. Abagan kiti ba'y no mapasublian ka. Ha? Nay. Apay. Ay, ibagbagak nga ron kenkwa na nga uray agawid pa'y laang. Kaslag kakapsot pa'y kat nga ba'y. Kasta ya. Mala, umay ka pa, ikipaglinlinungan tayo, Dario. At di patumarkoking ka. Iti kasta, pumigsa ka. Ha? Umikan, siyak tin makamugin ka. Masigurado ka pumigsa ka. Anyangay nga agas na ito'y. Manong kalbaw. Basta agas na ita iti sakit ti bagbagay. Nagkakapsot, ken amin narik-rik na ti bagay. Ni, mayat nga ro da. Ay, sa dinungay tinanggata nga may titay. Ay basta, hinatang ko da ita di pa eh. Di ka madanagan, saan pa yung mga expired da ita? Ay, kasta ka day. Ay, agyaman na ro da. Wala, tumarumaw. Tapno mariknam, tinagpaiduma apigsa. Oray kita, mintong bigat. Pumigsa ka iti kastaw na eh. Makatrabaho kang taon, iti taon. Ay, tumarikman na ro. Kalpasan na. Iturog ko bit. Sige. Panawang ka pa yung araw dito eh. Dario. Lagkon? Day. Apay, akatawa ka. Day. Itay ka pa'y akatawa. Di ka pa'y ibaga, no ay tikat katawaan. Tapno ang katawa tadwa. Nay, matinsa. Ay, unay. Ay, lapdap ay saus. Narigatain. Sapay umadanin ti baro atawan. Ay, narigat mo't ano, agbaro atawan ka, abagtitan. Ay, saan mo ta?
Anya lagi din. Adala ngamin katkatawa. Kaso yung unay nga katawa. Mala, ang katawa ka nga rin nga katawa. Aging yama bandog day kapangam. Apay nga tatata? Apay akas na tilangam daryaw. Kat... Ne. Apay nga giganam deta. Tata. Diyak na rin mo. Kailangan madlatan nga. Agtangkan. Anya! Ay... Agmauyong kasama tayo. Isang tata. Pudno ti papagak. Paramis. Agtangkan mo tayo. Ay niya! Ay isalbag ka! Ay sus! Ne. Anya dahito tinuwan mo at ay tawi. Ay uun tata. Iso dahito patumar ni Manong Kalbo kanya kitay. Ay ti awanan bay na kalbaw. Ay awanan bay na talaga. Ay taapay tata. Ay saan nga agas dahito iti sakit ti magbagay. Ay ikano rubos dahito. Iso anak ko nam nga agtangken takwa. Ay na, ay saus anya. Ay isalpag kit ni daya kalbaw. Ay na, makaraman daya kanyak. Mala, bayam da siya ti baka amukan ko ada. Ay amangan no ginangran kayaw. Awanan ka itibain. Kunak no kunam nga awan ka ayat mo nga madamit gayam. Anya ka din dahi nga ibagbagang. Awan ti kaya na ayat ko niya. Ay, ulbod! Ay, sana gaputa amom ngay ayatan ka. Kat gundawayam ti kinasingbat ko. Mahal. Ay, di nakawawagan iti mahal. Tawan ti mahal ko akasken ka. Kwarta nagayam ti kayat mo kanya. No, yung bagam ko may itibay laeng, ta sana ka nagasgastos iti date ka. Salba ka kit di. Ala, gusto ko man. Gusto, pang-asim. Ay, saan? Maruruda ka talaga. Diyak pa'y napnak iti inaramid ko kan ka. Iso ada ito iti para kan ka. Dahil ti magganap mo, babaero. Nagsakit mo din tero pag adinanog mo, mahal. Ay! Nasakit ka di dayta? Nasakit ka di? Ay, kasta, aya. Nasakit gayam. Maminsan pa man. Dayta. Napo ka o ti kinabaklak gabugan ka. Napo ka wa talaga. Manipo dita. Saan ka nga agpagpakita kanya? Tadnoan mo man niya. Naragsaga ka makakita ken ka nga agbaro at awan na bukol-bukol dita rupa magana po. Kayo magayam, tata, Dario. Wan, may kamay. Takayat ko mga ipapas ti pungtot ko kan ka. Awanan kay ti bain. Abay ngay, adinanog na mulatan, Dario. Makitkitam lang aro din na bukol-bukol tero ba? Nayunang pailangot. Ay agabit sinararamid mao. Ay nakalbo aya. Amin mat gamin kit paglulukwam. Diya ka mo tagbasa ka nagsurat. Ngam amok ti dumanog. Kan amok matlang tagungag. Nang rona no kaskan ka paglulukwam dagiti sana rumbang. Nay ko dali mga pangasim Ito kumamit din na. Kungkudam. Ay, saan? Dinakdiktaran iti kayat kong aramitan. Awanan ka iti bain. Pag tumaranak din iti pagpatangkan. Amumat nga awan asawak. Makapapuntot ka talaga. Nay ko dali.
Dayta, imbes ama siya nakan ka. Saan? Gunggunam ko nakti diya. Anya? Paglulukuan to mga minti amin na banag. Anya nga ita, instant lang arog takarmam. Ha? Ha? Dayta, timaganap mo. Agbaro atawin, akas tatilangam. Gusto lang. Tapno adda pa kalaglagi pam iti kinatarantarom. Nagkuna ngamin apag tumaram iti robos di tao. Naimbag kumamit, no nabayag kayo nga gamam mo. Nung saan mo? Alauston, mana. Promise. Saan ko nga ulit eh? Ha? Sapay la kuma. Taumay dito'y je bakla alinuklukom. Tapno danugan na kapay. Barang mairisan day tarupam. Anya? Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Ay, una yan ti kastoy abiyag. Oh, apay. Baka basan na yung arot ti awan makukuwalta na, friend. Ay na, naku namon, friend. Makapasan na ay lang arudan. Makapatengal angas pa'y kunam kideng. Ay! Wan nga rod, friend. Panagriknak, kasla sa anak pa yun na tao, gaputawan ti makukuwalta. Anya? Katuan, ay na, sabay la kumatadagay iti pakitang danan. Ure agkir-kir iti comfort room na iso, ha? Anya? Wan, friend, among maten kanyag. Awan ti yaks-yaks, no may baban iti pagkwartaan. Marurudak ka talaga! Marurudak ka talaga! Hay! Marurudak! Nay, bakit abay nga. Kasangsangpet mo pa'y laang, ang kasla agong ungat ka. Talagang agong ungatak! Ay. Amom lang arudan nga agong ungatak! Ngam kasla ko ng pailaang! Hay! Awanan tinagbati akatulong iti pwesto, nagpapanaw da aminan! Ni. Anya ti kayat mo asawan? Diya ka mo no apay-apay manaw da mailatan! Ay, bakit? Ambangan mat ngamin no pinagsawsawa kita. Ay, sos! Saan damat ket abas talatan pumanaw nga awan makagapaw? Sana ya? Amom lang arudan nga agong ungatak, ngam kastakit din ti bagbagam. Ay, kwa. Ay ngam aguray ka man. Sino nga ron ti agugas iti karots? No, timanaw damat aminan. Ay, saan ko apagparikutan ti agugas? Ado ti maayabak dita, saan ko akawalan dagiti atat tao, salbag dakit di? Anya? Ha? Damuda siguro kat sumardang tinegosyo no pumanaw da. Ha? Pagan ano kumangay ti kaskadakwada. Ay na, nasaya at tanagranata na naising. Ha? Madamang kayo man nanan, no sa dino ti pagububraan nyo ita. Ay na, awan nga raud. Manumutin alawas nga awan tinakitang tangdanak. Kasta ka di? Amangan no kayat yu ti umay agugas iti karots ijay pwesto. Ha? Ne, apay nga agayab ka, kat kunakman no ano dagiti taga-ugas iti karots mo. Awanin nana, nagpapanaw da amin nun. Aniya? Iso ano kayat yu ti umay? Umay kayo nana, kasapulak at talaga ti agugas. Ay katuan umayak. No adda ti amuyo amayat amakitang dan nana, ayaban yu lat na. Ay katuan taya bakda bakla, gini Janes. Amok ngamen nga awan matla trabaho da ita. Kasta? O ala nana, ayaban nyo, awan parikot kanya. Ay, katuan anana, kaya't ko ti makitang dan nga agugas iti karots. Nasaya at no kasta.
Tapno ada kaduak no bilang laeng. Awan gayam, ang mga no kayat mo't ni Janice. Taaya ba mo't Aywan anana. Sigurado akayat na dayjay. Nagpada kami nga agbabakol. Imposible adi na kayat. Ala, umay kayo adwa. Tapno saanan nga agparikot ni Miriam iti agugas iti karots na. Wanana. Di kayo matanagan. Siya ko ti baka mo amang ibagagi ni Janice. Mabanagin ton madamdamay di balay da. O sige man nga Rod, agyaman ak unay. Ay na, nagsayaat ngayon. Kamaudyanan na, at damatan pa kitang danan ta. Nga rod, friend. Naimbaglangan, ta nagpapanaw amin dagiti washer ni Boss Miriam. Ha? Naku nagdayta, tano saan dabi manaw, awan, di pa kitang danan tayo. Sa bagay matkit di Kat, kaano tayo nga rod amang rugi? Kaya tintundigat matlaing, Ay na, nakaragrag sakak, friend. Adamot laangan pagkwartaan ta. Uray siya, friend. Nagaragrag saka. Adan tumanan, paglalaki, ay salbagit ke. Itatadaman ng dagiti baro, awasher mo bakay. Di mo kumamat idabugbog kawan nga may. Ha? No anya man ti saan ta pagkinkinawatan dito'y balay no maminsan, apakarurudam unay. Ay ke, ibatim dito'y balay at irurud mo. Anya? Saan mo kumaida apagpapasan iti pungtut mo? Nga uray mo lang mabugkawan ida. Kabayatan ti panagugugas da. Kat, saan mo ta? Anya asaan? Anya asaan? Isu lang nga ruden tin makagapo, no apay ang nagpapanaw dagiti sigod at tagaugas mo. Alawanan, huston, siya kon tinagbidot. Anya, sumardan kan? Nayag? Sardangan nak si kabili, no di mo kaya't asikalangarod ti pagpapasak iti pungtot ko. Nasaya at nasapa kayo nga imay, bakla, Janice. Uwan manang. Ne, amangan no nalipatam asyak ti akin kuko iti da ito'y apagugugasan nyo, ha? Ha? Boss tiyawag yo kanya. Mawatan nyo. Kwa, uwan boss. Uwan, boss. Nasayaat no kas na. Ti kayat ko, masapa kayo nga umay. Ken ti kayat ko, tarimaanin nyo ti panagugasyo. Nalawag. Uwan, boss. Ala, irugi yung arudan. Tapno ado ti maugasan nyo aging gainton alas 10. Uwan boss, matungpal. Anya, matanda di Boss Miriam? Uwan nga rod. Masapul pa'y kano abos tiyawag tayo kan kuana. Kat, tanyay nga rod. Isugat nga rod timang susweldo ka da tayo. Isu nga agtungpal tayo latan, Sa bagay matkit di Mala, ituloy tayong tiagugas iti carrots. Ang mga no adaditan, sabay kasla aswang tirupa na. No kas jay makapungtot. Ay sos, nakaamamang sikal. Anya? Kahit, kumusta man ti panagtrabaho dagijay kabarbaro at taga-ugas mo iti carrots? Nagbubuntog da nga rod. Ngamanyangay nga rod, an-anusak idan Anya? Amangan ngamin no pumanaw damanen. Asino ngay ti ayabak no bilang. Unay kan bakit? Kurangan mo't at talaga ti panaggaraw ti may sa atawa niya. Ha? Saan ngamin anasaya at ti kasta bakit? No anya ti panaggaraw da? Mapnag ka. Saan mo kumakurangan Apay makina. Ti makinang tupay kumabannog. Isudan to lagi din atao. Ay na nagadumanin nga ibagbagam si Kabili. Sumardang ka man dita. Taamangan no makalipat ak asikat ti asawak. Kat anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Bakit?
arurod ko. Ne. Taapay ba ka? Agasam, dagi jay sigod at ang tangdanak nga agugugas iti karots. Ijay mat ayan ni Brando ti makaranda. Anya? Wala kay, iti kinaado ti mabalinda a pagakaran. Kin ni Brando pay laang mat akagurgurak, ha? Bakit? Amo matan asipod pay, kagurgurak day di alalaki. Manipod murdong ti buok na, aging ga iti dapan na. Talaga nagalas ti ugali day di Brando. Panagkunak, agar aramid manen iti wagas, tapno umakar dagiti washer ko kankwana. Ha? Maamwak lang nga kastater aramidan na. Talaga pagsasawak day di alalaki. Awanan bay! Ne, apay nga ita kayo lang. Imbagak mat kada kayo ang masapa kayo. Saan ka de? Ko ha? Anya kayo matan? Awan pa'y serserbiyo akasarsarita? Ha? Naladaw kayo lang arudan. Kat awan pa'y dabaklakan janis. Nakarkarumanan analadaw da. Pasensya ka kuman. Naganasak mat ngamin tinaturog. Gapo siguro iti bannog ko iti kalman. Ayawan bibiyang ko iti daytang ibagbagayo. Ay no gasta nga rod agawid akong. Uray sa anak kung amakitandan nga agugas iti karots mo. Anya? Makaan mo kan nga agugas. Total ka ba ulamat? Ay mabitla ang nana. Ay awan! Ado ti mabalin na pakitang danak nito'y. Saan lang nga sika? Ado ti bus dito'y anasingsingpot nga amang ngam sika. Nagalas day taugalin. Anya? Hala, naladaw tan. Ang mga numakapungto, ni buwas ka data. Kat, anya ngayon ganun. Kasta unay mo't abannog tayo idi kalman. Ibagatan naganasan tamo tinagina na. Sigurado ang makang nagta iti si Armon gan kuan na. Saan man nga agkasta-kasta dayday abos Miriam? Ado ti mabalinta pagtrabahuan. Saan lang nga iso? Itapay nga adon tinaam-am mo ta iti pagugasan iti karots. Sa bagay mat kadi, Iso asaan nga agin pupungtot dayday a Miriam. Ta anytime, mabalinta panawan. Anya? Nasaya timay kayo. Punaklakit din no awanin ti umay agtrabaho. Ay kuha, pasensya kayon boss. Naladaw kami. Big-bigat ngam kastakit din ti rason nyo. Apay ngay siya. Inaldaw nga da ditoy. Ibagbagak aya mabambanugak. Kwa, pasensya kayon, bossing. Tapno mo yun niya. Saan ngagbalin kanyak dagita arason nyo? Nalawag? Awan lang arudan ti sabali a pagtrabahuan nyo, ngam kastapay lang ti aramid nyo. Agladaw-ladaw kayo. Ha? Mabit man lang. Mabit lang, boss Miriam. Tao kami laang. Mabambanog kami mat. Iso akasapulan ti bagimi, ti ina na. Ha? Saan nagapuada kayo ti boss mi, kat aramidan da kami madakas lang makina. No kastamad lang ti ugali o pues. Pumanaw kami laingan. Makaamu ka amang mugas sa ririk karots mo. Anya? Kita lang, numaugasan nyo amin. Akas kailan makina nga agaraw. Ho? Salbag kiti ti boss akas kada kayo. Di mo nga iwanan da kiti tao yo. Mala, umay kan Janice. Agawid takit din. One friend, agawid takit din. Mangsapul talaangan iti sabali apakitang danan ta. Masaya may kayo dito yan ko. Uwan boss, nag-istrikto mat ngamin ni Boss Miriam. Di nakawagan iti boss. Manong kunayo latan. Istrikto talaga tayo dyan. Isungawan ti bumaya ka tao na. Kaduan ka dagiti pumampanaw a tao na. Kahit dito ayan ko, ti papapananda. Kasta ka di manuang. Wan, iso ano maanusan nyo dito eh. Dito'y kayo. Total, inaldaw mo't nga ado ti agsangpet a karots ko. Tapno ado kayo nga gugas. Ay na, agyaman kami unay, manong. Awan na nyaman na.
Kat, inton bigat nga rod, ha? Uwan, boss. Umay kami adwa. Sige, namnamahan kayo, ha? Oray saan kayo unay amasapa, tapno makain na kayo may titinasaya. Dayta, tibagbagaken ka, Miriam. Nagpapanaw dalang arod amin nun. Sobra ka nga, men. Nangautuunay ti panagkitkita mi ti bagim. Anya nga ida? Hoy, anya ti panagkunam. Kawalak ida. No way! Ha? Adda kwarta, iso akabailaklat na ti agsapol iti kasukat da. Bakit? Adda kwarta kunak manen. Iso nga uray mano atao ti ayaba. Kabailak atang danan. Jak kawalan dagya abakla kan janis. Kan kastamutan dagya abakbakatan. Nagalasa talaga ti ugalim. Alaman? Kita akman no adda maaramidan day ta kwartam. Kita akman? Da kayo magkayam ti masabat ni Boss Miriam. Narabian kayo, Diyo ka di saludsudan, no sa di no matinagabuan mi, Nagabu kami igay, ayan ni Boss Brando. Iso ti Boss Mita. Aywan gayam, damag mi ngagmay-may sa kayo kano, ngagug-uga si di Carrots yun, Anya? Ay na, kaya't ko lang nga ipakamo kada kayo, nga awan maaramidan ti ado ang kwarta, no nagalas mati ugali yun, Anya? Pudmutin ako na ti gayam ko, boss. Awan sirbi ti kinaado ti kwarta, no nagalas mo ti ugali yung amin. Iti kaano man, saan amagatang ti kwarta, ti talag ti may sa atao. Ngamin, uray kasano ti kinamaagyo a boss, maawatan yung kumamot ti kayat ko asawan. Che, dita ka man lang. Anya, kasta't imbaga da janiskan ka? Ay, rurod kon. Ay na, di ka di marurod bakit? Ti aramidam, amirisem kit de, apudno ti imbagada ken ka. Di ka di mabain iti mismo abagin? Adayo nga ubing dagijay nakaibaga iti kastaken ka abakbakitan. Ha? Imbes ko maasi ka ti mangbagbaga kadakwada, si kaki dinabakbagatan ti binagaanda iti kasta. Di ka nakababain ita. Ay, parikot mo ita, ti ayabam nga agugas iti Carrots mo. Katsikan nga agmay-may sa ti agugas. Total, kas ka madlamaki ng agargaraw. Ngamno di mo kabalan, bay amon amalungto, tapno pagnakmam. anya? Ay, salbag ti kastoy. Apay ngay analungtot amin ang dagito'y Carrots ko. Kasano da ito yun? O anya, awan maayabam nga agugas, iso analungtot aminan, anya. Apay nga daka dito'y. Lumabas sa klaang mat. Iso anakitak di Carrots mo, nga aglungtotan. Ay, anya lagi din aya. Aya nanda kiti milyones mo, Mangbayad ka ni tinatao nga agugas, no adda maayabam, itikas ta nga ugalim. Anya? Ay na, itikas ta kinalas ti ugalim. Sapay lang kuma, tauray si ka, manglungtot ka maten, salbag ka. Anya? Awan serbiti kinaado ti kuwartam, no nagalas ti ugalim. Awan ti tao amayat nga umayag trabaho kan ka. Uray dubliyam ti pordiya da, naawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Kanyati ko na pare. Mapantamanan iya inuman no rabe. Wan pare, mapantakit manin uminom Anya?
Abay, saan ka di nga agumat ni bakit mo? Awan ti bibiyang na daya pare. Uminumak ka dilat tano kayat ka. Awan pare ko, takwarta mo tigat gatang ko iti ara. Anya? Awan pare, iso ang mapanta no malam. Sakto ti makamo agbayad iti numenta. No problem pare. Sige. Mapanta nga raw, pare. Nakapulis ka sa dinumanin ti papanam, Jose. At dala papanan may, kadwak ni Danilo. Ti salsalod sudak no sa dino ti papanam. Saan ka damdamagan no asino ti kadwam? Anya. Sumangbat ka sa dino ti papanam kunak. Ijay inuman manan, awanan kay ti bain. Pamilyado ka tao, ngam day takit din agin inom tar aramidam. Mabalin ka ba't nga uminom dito'y balay no kayat mo? Rita. Nagado ti maarami dito'y balay, jak mapagdigidan. Ngam sika, day ta panaging inom mo ijay inuman ti pangpangrunam. Intun kun, inruar ko lang arud amin akawas mo. Tamakaamukan no sa dino ti papalam. Anya. Ala, pumanaw kan. Siguraduam asaan ka nakainom no agawid ka. Tano nakainom ka, amangan no anya pa'y ti maarami ko kan ka. Apay kasta mo tilangan paray. Ha? Mapantay jay inuman. Ngam kasta tilangam. Anya ka lagi din na. Kaslaad na parikot mo. Parikot kumanda sa hawak pare. Anya ka lagi din paray. Kasla saan ka na iruam iti ugali dagiti babae. Kasla armal iti panagniungiwa na. Ti salbag ang babae. Anya? Sobra pare. Ate yung napaikiti at armalay. Awan prino tingiwa na. No kasyari nagyan ng tagsaw. No agungoy. Aray, kasta talaga dagiti asawa a babae. Anya nga rod nga eh. Makauma ti kasi ng ugali na. Indon kon isukat ko lang aroda iti ubay. Ay saan anang iwa? Ay babae ko maasa nakasla armalay tingiwa na. Anya? Ay sus, tila sasawan pare. Mala, mapantakiting. Anya, kunakon kat. Parbangunan, ngam ita ka na ang agawid. Siyempre Anda nga rod. Kwartat nga igatang ko'y tiharap. Abay, kidding nga, alap na na. Nya? Diyak madaw-dawatan yung katininom ko Sana ya? Ay na, nagmayat matan deta pa nagsungsungbat mo si kalalaki. Awanan ka talaga itibain na niya. Dua ti putot mon, ngam aging gaita. Awan pa'y husto anak mo. Kaskala ubing ngagpampanunot. Laklakayan kan, ngam immature ka pa'y lang. Anya? Hoy, Rita ang mga nun nalipata mo, naparbangon pa lang. Ngam magngiwat ka man Nakababain mo tan ka na kita karuba. Awan bibiyang ko kadagita karuba. Sa anak nga agong ungat akastoy. No sa anak akasta ti ugalim. Mawatan! Napangasim man Rita ya. Kasi man dahil kinaman nagngingiwat mo Kaslamot din armal. Di nakagsawan iti kasta. Ta mga numatong baka nga uray parparbangong. Ala, ingka maturugan. Salbag ka! Nasaya at banta nagradata, Jose. Tata. Kanayon ko gamain amang ngagngiw-ngiwat ni bakit mau. Rabi parbangaw no bigbigat ang ngiw-ngiwat lata. Ay, dahil tangarot ti parikot ko, tata. Ay na, kasla armalay tingiwat na. Aniya? Maumak pa giti na. Unton ko, isukat ko lang arodan, iti ubeng, ngamisaw. Ha? Makauma kami, tata. Inuran oras nga ngiw-ngiwat. Ay, Jose, tamnoan mo ba niya? Iso nga ngiw-ngiwat ni bakit mau. Tanda siguro basol mau.
Saan mat kami nga agong iti asawa nga awan makagapaw sa anaya? Ha? Ay, basta tata. Saan arason na ita? Isu ano adan to lapang isukatakin ko na. Isukat ko, kunak tumay. Anya! Apay, Rita, kaslainal daw kamutan nga agong unget iti asawam. Saan lang ang akas na nana? Kan saan lang ang inal daw? Minuto kit di Nakababain man kada kayo ang kaaruba mi nana. Ngam ay na, awan maaramida. Kanayon ko nga ungtan ni Jose, gapoy tinagalas nga ugali na. Anya? Kasanumat ngamin, uray amuna nga ado ti maaramid ijay balay. Ngam irana na mo ti rumar, na imbag kumaa, no trabaho ti papanan na. Ngam saan mat, taday talamapan uming inom ijay ruwar ti ubrana. Ay, una yun ni Jose. Sa anak mat abasta agunget latan kat, nga awan makagapo. Ala, bayam takasaritak tuman ti asawam. Saan anasaya at dayjay ngar aramiden na. Naimbag kumamot nubaraw, ngam saan mat. Day takit nga rod, nana. Iso nga agnyong niwatak gapo iti kina irresponsable na. Naimbag man, tanasurutan pa'y tidalan anagawid, sika, Jose. Anya. Talagang awan planong ngagbalbaliwan niya. Ha? Anya ka din dahil nga ibagbagan? Sige, Rita. Ha? Di ka man aging diding awan amom? Salbag ka kit di? Awan pa'y inaramid mo asaan aday ta uminom? Makauma ka! Anya. Nauma akon kan ka! Iso apumanaw kan! Makamukamatan itibiyag mo! Saan man na siya Rita? Sige, Rita. Tanong kaya ta, nga isukat ka maramid ko. Anya? Isukat ka ito, Bubeng. Kantay man babae, asaan akas king ka, akas la armalay, tingiwat na. Makauma? Makauma ka, Rita. Isukat ka na talaga. Nay, nagturod ka mo tin anang ibaga itigas na kinibagat mo, pare. Ay, wala pare. Siyak, paiti ko na. Isukat ko na talaga. Tila sa asawang mag. Ay, seryoso ak pare. Pubno ti bagbagak. Adda chicks ko. Anya? Sus! Asino kumamot nga ay? Ni Duna, pare. Diyan namamok iti Facebook. Ah, Ay, isa nangagangaw pare. Nagpintas ni Duna. Makay, ayo ti ruba na. Ay no, nagsipukal ti pamagina. Iso na lang ta. Diyak payam mo, no adda, no awan asawa na. anya? Isukat ko ni bakit ko, unak tumat pare. Makauma ti ugali na. Makapahay blood. Bareng at least ni Duna. Sana kasla armalay tingiwat na. Akas kinirita. Ay, sus! Anya kikunam, isukat mo di bakit mau? Wain tata. Makauma nga minin ti ugali na. Kasla armalay tingiwat na. Makapahay blood. Ay, naunay kan, Jose. Malaksid, iti kinamambartek mau. Ay, di mo kumamutin susuruan di agbabae Kasano mga mindata, inuran oras nga ngiwat latan ti brana. Makarangay. Jose, Ay, manunutem ka di ana imbag. Saan nga ngiwat ni bakit mo akas jay no awan dakis nga aramida. Kas kumay ti panagin inom mau. tata. Isu asaan na tayo magbagam nga isukat mo ni Rita ti solusyon. Ha? No sardengam day ta panagin inom mau. Siguradaw asardengan namag ti agyong iwat. Tandaan day ta.
nga pare. Madlaw ko kay. Itay ka pa nga umisum-isum nga agsilsilpaw. Ah, ay. Siguro, adda ka chat mo niya. Ay, saan lang akasla, pare. Talaga nga da. Ya, kalaki din na yan. Ne. Asino ngay may? Asino pa'y kumangay, no saan ani Duna, pare. Anya? Uwan, pare. Kachat po nga ron eh. Agsarsaritaan may agsarak kami. Ijay Bornham, itaalawas. Ay, pare. Sapay lang kuma, tawan pa'y asawa na. Taison, ti pangisukatak kinirita. Total, nag-alasmot lang, ito ugali na rita. Ang mga nun nalipatan, pare. Ah, Nagkasar kayo iti asawa. Mabalin na kaakaswan, no bilang lang. adula amin na ita kaso-kaso. Basta isukat kun nirita. Period, pare. So, kas kamadlag sukatan iti kawas iti kas na ibagbagang, pare. Nuna umaam, sukatam, kasta kaday. Ay, kito na, pare. Guwapo ako mo, iti panag ko na. Iso ang masigurado, kakayat nakmo ni Duna. Mawan pa'y pagbalbaliwam, talagang ay sukat kan, salbag ka. Anya? Sakit din tibot-bot ngam. No salbag ka man. Anya? Ay na Jose, no isukat na, siguraduam laang asaan ka ngagbabawi. Ay, saan? Iti ka ano man, sana kagbabawi. Makauma kan rita. Ati mo pa'y ta-armalite no si katagniwan. Ha? Iso abason mo no apay nga isukat ka. Isukat ka man iti babae, saan nga armalite tingiwan na. Yay nasingbay, kan ubeng ngam sika. Ay kat nasaya at ano kasta? Kat sapay lakuma, tanakaul-ulimag ti babae ako na apang isukatam kanya. Anya? Ito maaragsak ti marikirik na kita. Excited ak launa yung makakita ka ni Dona. Ay, sabi mo nga tantayan na. Asidag ka numit ay. Dona? Sika ka di day ta? Uy no? Nagpintas ka gayam iti personal. Saan lang nga iti Facebook? Ay. Apa na kaul-ulimag ka? Kita nakmadlatan. Ada ka di rogit iti ropa, Dona. Agsinsinyas ka, may. Anya ka din dahi tayo isinsinyas, mau. Apa, saan ka ngagsaw? Ay, apa yan? Hindi mapasapasamak king ka. Apa nga, saan ka mutang ngagsaw? Ay, nyalaki din. Umal ka magayang. Ay, kinwingiwing, ti isinsinyas mo. Ay, kung nakalaki din, apayasan kang agsaw. Yak, maawatan daw kita, isinsinyas mo. Mala, babayan doon na. Santa mo lang kinawatan. Agawid ako. Agan nagkalatan iti papanam. Bye-bye! Oo, naitaitan pare. Kunam nga isukat mo ni bagat mo. Nakangiungiwat. Ay, kunam nga isukat mo iti babae nga nakaululimag. Sa ita, umal tinaranaam. Madimay lang around. Ay, salbag ti kastoy pare. Nagpintas ni Dona kung kunak mo laki din. Ay, kasjay magaya. Isumati kaya't mo sana ya. Mayat na jay. Tauray niya teraramidam. Saan nagtagtagari? Saan akas kinibagat mo? Akas la armalay tingiwat na. Jakat pare. Ang ka de, hindi nagsarak kami i Bornham. Ay na, kasla magtintang nga agsasaw. Hindi na magkasarsarita pare. Kahit na umal nga raw. Anya ti maramidam nga ay. Alangan mo ta, pilitam nga agsaw ti umal. Ay, ngam na pare. Agpagpag-aakak, pare. Ay, ngam, saan ati kinaumal ni Duna, tikat katawaak. No, dikit diti,
kinamaag mo baray. Agbiro ka ti saan nga armalay tingiwat na. Ita, di mo lang kaya di sangag sasaw. Saus, maag ka kiti baray. Ay, naupayak man maray. Pintas yung awan mo't sa una. Ay, sawan mo baray. Nirita talaga ti paragan ka. Agbalbaliw kalatan paray. Tapno maliklikan ni bakit mo, ti agniw-ngiwat. Pagparikutam ti kinangiwat ko. Ngam basol mo mat. Sa anak mat nga agniwat kat no awan basol mo. Saan aya? Ngam gapo iti kina-immature mo. Kunam nga isukat na. O, anya nga ita. Anya dyan natumpungam. Ay, Rita. Nasaya at dayjay, tauray anya ti aramidam, na uli maglata. Anya? Ay, sumardeng ka man sika. Di na kayat ka nangiwat ako nam. Sa ita, di mo manin kayat dayjay adona nga awan sa una. Anya ngay nga roti kayat mo? Ay, sumardeng kang kunak. Ang mga nanyapit ay maramit ko king ka. Ay na, no tingiwat ko laang ti parikot mo. Nalakalaang ti solusyon na. Isardeng mo day takinamamartek mo. Tapno no agawid ka. Nauli makak asang petam. Maawatan. Ay na. Makapaulig ka may chikaws eh. Hey. Di nakmalapdan. Ay, jak malapdan di ang katawag apukin ka. Tata. Parikot mo, ti kinangiwat ni bakit mo. Kunam nga, isukat mo, iti naulimag ang iwat agam day. Day ka, ti maghanap mo. No, parikot mo ni bakit mo. May salaang ti solusyon iti dayta. Ha? Agbalbaliw ka. Ti pamilyam, ti panunutam. No anya ti sana kayat ni bakit mo, iso. Ti saan mong aramitan. Iti kasta, maliklikan ti armalay ang iwat na. Ay, tata. Iti ka man, sana solusyon. Ti ba nagsapol iti sa palya babae? Ha, tandaanan mo yan. Oo, tata. Agyaman ako na, hindi pa magbagayaw. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Si kamat ti lumabas iti paraangan may bari temyong. Siguro, naggapo ka man na ni Jibang kagyo niya. Gusto ka, pare? Tinal daw sa amat hindi pa nagtrabahong pare. Saan ka kadi ang mabanbanog? Ay na, nakarkaraw ang mabanugak na dak ije balay. Apay nga eh. Ay sus, parigatan na kaya ni Mari Dolor pare. Anya, kalaki din na ya pare. Kasla di mo matamam mo ti ugali ti asawa. Ure basit la kang malikip pagbalinan na big deal. Pastrikante kumpare, tapagkapyam Julius. Ayun nga agpaiso pare temyong. Agkapi tayo pa ya. Ay, saanan pare Julius? Maminsan tulangan. Si kakit dimot pare. Kasta ti kanayon mo nga ibaga. Lawlawagamot pare. No kaano dayta ama minsan. Sa dino ti ayang ti asawak nanang. Saan pa'y matasimbang put ni Timyong, anak ko? Anya? Di ko na idinawagak kat paawidan. Ngam aging gayta, awan pa'y. Anya kalakit din aya. Agawid tulat ta ka de. Ay saan? Yagyo ta flashlight. Tamapan ko sukunan no sa dino man kinapnapan ang dayjay at imyungan. Sada na saya ti kasta nga ugali anak ko. Inton kwan, maupay ti asawam. Nay, anya kumati pa kaupayan na nga idanang. Adamot tirik na jay tao, anak ko. Imo kumamot pabainan iti sangwanan dagiti gagayem na. Saan apanang pabain dayjay nanang? Panang disiplina dayjay.
Anya? Disiplina ni Timyong nga asawam? Nga mismo mo't abagim, di mo pa madisiplina. Adakon ba kay? Apay nga itakalaang si Katimyong. Nagkape kami di ayanda pare Julius. Imbis nga diritso ka nga agawid. Saan? Taday ta kumpormi pay laang mat ti papanam. Anya, kalakit din na ya bakit? Pinagusto akla ti kumparik mat Ay, makapasurun ka, Timyong. Awan ti denggem asao. Ibagam no kayat mo ngagsinatan. Nakikape akla ijay. Si naman ang ti bagbagamaon. Saan asyak ti kasta-kastam kunak manon? Talaga ang makaraman ka kanyak kunanay. Gusto. Basol ko man eh. Wala, pasensya ka latan. Jack mo't makita ti kumpare, Julius, anak ka. Asino kumpare tatang? Asino kumapay ngay? Ni Timyong di mo inimbita. Hindi pa lang napalabas nga inimbitak tatang. Amangan no saan manan a pinalubusan ni Mari Dolor Anya, ayo na yan. Christmas ita. Panawin mo't tapno agin yun ni Timyong. Kuma ngam amuyo matan ni Mari Dolor tatang. Istrikto, nagniwat na yan. Ay, kaasimot ni Timyong no kasta. Mala, padasit tumanan ti mapaniti ayanda inton madamdama tatang. Wait, ipadas mo ita nga imbitahin. Tawan mo ti makita nga agas asok iti parangan da. Ang mga nuawan tin sa gana da. Awan nasasaya at madlaang no maurnong tayo dito'y balay. Tapno agjajaming tayo mat nga agkakabaranggayan tatang. Bagnal daw mo, Mari Dolor. Anya ti masapol mo, Julius. Ay ko. Salud-sudat ko man, wada ni pare Timyong, Mare. Apay ni Timyong, di mo ibagang ayabang manan. Ay, uwin ko mamare. Ayabak di tanay, balay laan. Christmas ita. Iso nga adamot ti basit nga insagana mi Imbitaan kayo kumare. Ay sos, di mo disturbon ni Timyong, tamadama nga agin inana. Ay... sayang, Mare. Nay, anya ko mati sayang, May. Pare Julius, mati may bakit? Anyat imbaga na? Adala ang sinaludsod na. Di na tayo kari inimbitaran. Apay ko mga imbitaran da tayo ngay. Kano nang ko ang nagpartida kano iti baboy? Anya ko maitano nagpartida. Wano kayat mo manan ti uminom iti arak. Ay na, Christmas ita. Kaya't ko lang mati makijaming ka dagiti kagayam mo. Bakit? Adula aming jaming di tanga. Italaan mo Ay na, agsardeng ka man si Katimyong. Pare Julius. Nay, si kamat gayam, pare Timyong. Naimbag man ta nagbaliw ti kapanunutan ni Mari Dolor. Anyat kaya't mo asawan? Kasano nagbaliw ti kapanunutan ti asawa, pare? Anya, kalaki din aya, pare. Ti ko na ni Mari Dolor kanyak itay. Ket saan kayo makaumay? Apay, saan nakadian nakita idinapanak itayan niyo, pare? Kwa, pare. Sana nagbaliw ti panunot na, naglibasak. Pudno day ta, pare. Ay, sus, pare. Sigurado ang makaungat ni Mari Dolor no maamuan na naglibas ka. Ay, okay lang, dayjay. Tanasaya at manwan no maditer aramida ka, agungat ta. Nating nyo, pare. Ay nga maguray ka, pare. At daman ti madlaw ko. Anya ko maday ta, pare Julius. Timurad ka, pare. Ay, anya kalaki din na ya. Basit lang, pare. Yung itisirok ti manggana nang. Ay, jak mo, anak ko.
Amangan mo't no naglibas manan. May amon ti asawam. Narigat mo't no paritam. Sana bale, takabaulan na mo't ti bagina. Naimbag kumamot ano nagpakada kanya? Anya, kalakit din ay anak ko. Sakpay ket din ti ma-stress amang pampanunot no sa dino tinapananday di atim yaw. Kasano kumang agpakadakan ka. Katunggal agpakada, di mo mo't palubusan. Ado pa'y lang ti agkakasakit abbalikas mo kan kuana. Kasta pare dimyong, makisyat ka mat oray maminsan laeng. Uwi na pare, Julius. Amon pare, umapalakman ka. Ha? Anya ka lagi din pare. Nagaduwa mabalin mo nga apalan dita. Isak pa lang mga under ni Mrs. Ay sus pare, at least nakaasawa ka. Siya nga'y pare. Ay, adan tulad tayo pare. Ay, amon pare dimyong, may salaang mati-wishlist ko ita Christmas. Ay, mabalin na. Maamuanday ta pare. Ha? Ay, ko pare. Nang simple laeng. Ni Maria akaanakan ni Nana Ising. Iso ti Christmas wishlist ko ita atawin pare. Anya? Well, iso laeng pare. Sika nga'y. Ay, Anya mati wishlist mo. ay ba? May salang pare. Di ko mapanagbalbaliw ni dolor nga asawa. Anya? Christmas wishlist mo pailang mo dayta. Ay kano, hindi pailang mo napalabas at awon dayta wishlist mo pare. Talaga kasi pare Julius. Saan pa nga min na napasama? Iso man ang wishlist ko. Anya nga ito mo tayo. Ang mga mapasamak mo tayo. Ang mga baliwin tayo asawa. Speaking of Maridolor, isumat pare dimyaw. Umay na kansamat sukunan. Gasta ka din pare. Anya ka lagi din ay pare dimyaw. Manula ang abuti ti arak ti ininumta. Ang demon mailasin ti asawam. Unay ka na ya pare. Pare, mabit lang. Kasla daimot na nga atidog Ay sos! Ay, baot sa amod na dyan, pare. Anya, baot? Ay, aglamang kapailaang itisirok tila may saan, pare. Saanan? Kasano? No pabainan na ka man ng ti asawam? Bayam lata. Basta siya. Diyak aglamang. Tinaw! Nagturad ka matan nga aglibas? Di ka pa'y nagpakada kanya? Nene. Una yun dahi nga asawam, pare. Ay sos, masapol pa yung ibugkaw na tinagan mo. Sabay, ato da kiti bisitan, tatang. Wala raw. Apay, adi ka pa'y latumakder dita si Katemyaw. Ay, kwa. Anya, galagid din, Maridolor. Ay, kontrolam ko, mama, tatang iwat mo. Ay, agtal na ka. Tasaan asikati kasarsaritak, Julius. Di ka manin makibiyang, no di mo kaya't asikati pagsasawa. Ay, una yan, Maray. Ala, tumakder ka di Tantemyong taagawid tan. Oo, tumakder. Ay, mabit lang Agsiyarak mo Sabay nga gawid ta. Ay kat agawa ama, day tala aglibas ti paglainam. Ay, Maray. Mangan kapay ko man. Pagururayan kini pari timyaw. Ado pa'y matinabati ang makan kahit. Pasensya kan, ngam saan amakan ti gagara, Julius. Anya? Ay, Maray, biit lang. Mabiit lang. Saan man na nasaya ti kasta, Maray?
Baybayam ko mani pare. Bayam nga iso ti agdesisyon para iti bagina mare. Palubusam kadimat nga agaliwaksay. Uray sagpaminsan lang. Agpakalaing ka manan si ka Julius. Siyak pa yan ti pagbalinam adakas. Sana kasta di kayat ko asawan mare. Para kanyag lang. Kata saan ko maakasta ti trato mi ti asawa mare. Amom ka de, no anya ti Christmas wishlist ni pari timyaw. Awan bibiyang ko, iti dayta wishlist adayta. Uray na awan bibiyang mo pare, ibagaklat ta, no anya ti wishlist ni pare. Tapno updated ka mo ta. Kasto iti wishlist ni pare timyaw Mari Dolor. Ti wishlist na, ket agbaliw ka kumahan, mare. Ang mamaya, kasama ng ti wishlist na, hindi napalaba sa Christmas. Anya? Wun. Pagyamanam latamat tauray kasta ti trato mi ti asawam. Ket an-anusan nagalada, mare. No kayat mo ti makijaming itigagayom mo, okay lang, timyong lakay. No kayat mo ti makiinistorya kini kumparem a Julius, mapankalatay ti ayan na. Sige, umuna akon nga agawid sumaruno kan tulatan. Ne, saan ka nga agungay? Apay ko mga agungot Kan may katasukunan na, sana ya? Wen, ngam nagbaliwan ti panunot ko, lakay. Basta di ka agungot, ha? Anya kalakit din. Ay, lakay. Uwan ko naklangaru dun. Basta agawid kan to iti balay, ha? Mala, mapan kan iti ayan tigayem mo. Tane, paypayapayan na kan. Imumot kadwa ni Timiyong Dolor, anak ko. Kunakman no iso tinapan mo sinukon. Saan nanang? Nagbaliw ti panunot ko. Ha? Bayam tamakijaming pa'y kadagiti gagayam na nanang. Sigurado ka kaday. Saan ka nga agungungat? Awan mat ti makagapu tapno agungat ha. Tinapatag kat agawid ni Timyong dito'y balay. Ne, itaman pa'y anak ko. Amo yun nanang. Bilibak iti asawa. Ngamin, uray saan anasaya at titratok kan kwa na, kat nasaya at kan responsable lat tamat nga asawa. Ba nagapagyamanam kumanak ko? Saan nga amin nga asawa, kat naanos kas iti asawam. No sabali kat amangan no tinong panakan, gapu iti kinangiwat mo. Amom pare Julius, saan nga gungungit ni bakat tao? Nasaya at matgarod, ano kasta pare? Iti kalmang ka pinalubusan na ka makinom kada kayo. Iti agsapa, awan dakas asawa ng ikaw. Intimplanak pa iti kapay pare. Ay sus. Ay nagsaya atan no kasta pare. Saan ka na ma-stress iti ugali ti asawam? Pare, mas dawat no niya timba kami ti asawa. Tanadlaw ko kahit amanipod imay dito'y ayan nyo iti kalman. Nagbaliw ti ugali na. Saan nga gungungay? At dangamin tinaibagakin ko na a magic word, pare. Magic word? Anya nga ito magic word, pare? Imbagakin ko na ti wishlist mo ita a Christmas, pare. Jak matamog nga isugayam ti magic word. Tapno, makaamiris ti asawam, pare. Ay na, agyaman ak unay, pare, ha? Kamaudyanan na. Natungpal mo't lang ti wishlist ko iti mano atawan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Atarang Maray, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.